Холкуос, сопхуос саҕанааҕы нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр быыстапка бэрт сэҥээриини ылла. Улууска соҕотох балык соҕотуопкатынан дьарыктаммыт хара алданнар оччотооҕу докумуоннары сэргэ булчут таҥаһын-сабын туттар тэрилин киэҥ көрдөрүүгэ туруордулар. Биэһэн үс сыллаахха хара саһыл Чэриктэй нэһилиэгиттэн Уус Алдантан аҕаланнар иитэ сылдьыбыттар, үрбэт саһыл үлэлээбитэ. Уонна бу Хара Алдан орто оскуолатын оҕолоро оҥорбут сыалыһар макета баар, ону аҕалан көрдөрүүгэ туруордубут. Быйыл үүнүүлээх сайын буолан Уус Амма нэһилиэгин Прокопьевтар бааһынай хаһаайыстыбалара хаппыысталарын хото ыллылар. Буоларын да курдук уһун уочарат хаппыыста атыытыгар буолла. 500 куу таһаардыбыт, оннуттан антах аҕыйах хааллардыбыт, анараа чугас сытар нэһилиэктэргэ. Үүнүүтэ үчүгэй, быйыл хаппыыста, хортуоппуй эмиэ үүнүүтэ оттон орто үчүгэй. Пока хостонон бүтэ илик аҥара аҥардыы хостонон. Даайа Амма олохтооҕо Петр Белолюбскай уонтан тахса киилэ ыйааһыннаах индюктарын атыыга аҕалбыт. Аһыгар син хор да буоллар, этэ элбэҕэ, иҥэмтэлээҕэ туох да ааттаах диир. Сүрбэ аҕыс, сүрбэ биэс киилэ буолар диэбиттэрэ дьиҥинэн. Ону буоллаҕына оттон улаатаннар аһатаабытын биһи аһылыкпытыгар маннык соҕуон эрэ киилэлээх буолар эбит. Ити оҕолорго бастакы корм биэрэллэрэ индюшатина биэрэллэр дьэ, индейка диэни. Онтуйдара быһа дьэрбит. Бээбиккиэнэ. Үүнүү бырааһынньыгын биир сэҥээриини ылбыт күрэҕинэн эр дьон Орто Азия маанылаах аһын плова астаабыттара буолла. Плов түөрт көрүҥүн астаан дьиэ кэргэммэр, доҕотторбор амсаппытым диир бастыҥ асчыт аатылбыт Константин Егоров. Мен бүгүн булан күрэхтэһиигэ самаркандский плов диэни буһарабын. Маҕан морковь туттуллар уонна нут диэн турецкай горох, изюм кутуллар. Уонна буоллаҕына ирииһин зирвагын үрдүгэр маарла тэлгэнэр уонна ол үрдүгэр ирииһи кутуллар. Бу курдук үүнүү бырааһынньыгар кэлбит ыалдьыт бары кэриэтэ илии тутурдаах өттө харалаах төнүннэ. Маны сэргэ араас күрэххэ кыттан, бириис тутан астынан тарҕаста. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.